Пушар пулас пулсан тата шывра хӑйсене мӗнле тытмаллине вӗренчӗҫ. Росинка лагерьте канакансем валли чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствипе хӑйсен ирӗкӗпе пушар хуралӗнче тӑракансен пӗрлешӗвӗ конкурс ирттерчӗ. Ачасемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хӑрушсӑрлӑх йӗркисене аса илчӗ. Пушар сӳнтерекен Константинпа Василий пуканесене лагерьте хавасланса кӗтсе илчӗҫ. Вӗсемпе пӗрле кун кӑсӑк та усӑллӑ иртесси никама та иккӗлентермерӗ. Ачасем валли тӗрлӗ конкурс хатӗрлесе килнӗ. Старта 10 ушкӑн тухрӗ. Пушар сӳнтермелли хатӗрсемпе, лестницӑсемпе хӑвӑрт чупасси, тӗл пересси, шывра мечӗксене персе ӳкересси тата пушар енчен те пушар тухса аманас пулсан хӑйсене мӗнле ҫӑлса хӑварасси вӑйӑсем тата викторинӑсем эпир ирттеретпӗр. Бассейнра та тупӑшу хӗрӳ иртрӗ. Ачасен шывра путакана ҫӑлмалла. Ҫакна тума вӗсене вӗрен, ятарлӑ жилет тата ҫӑлав унки пулӑшрӗ. Шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх йӗркисене кашнин пӗлмелле. Инкек сиксе тухсан ҫухалса каймалла мар, теҫҫӗ чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче ӗҫлекенсем. Ҫавӑнпа ҫакнашкал ӗҫ-пуҫа вӗсем тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Ҫавах ку ҫителӗксӗр. Кашни ашшӗ-амӑшӗн хӑйсен ачисене енчен те пушар тухас пулсан хӑйсене мӗнле тытмалли ҫинчен, хӑйсене пушартан мӗнле ҫӑлса хӑвармалли ҫинчен, пушар хуралне 01 тата 101 номерпе шӑнкӑравласа чӗнсе илмелли ҫинчен аса илтерсех тӑмалла. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе парнесем, пылак кучченеҫ парса хавхалантарчӗҫ. Унран та пахи пӗлӳ кутамккине пуянлатни. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ачасем асрах тытасса шанас килет. Ҫакнашкал конкурс вара республикӑри мӗнпур 24 лагерьте иртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вера Ванина, Игорь Ульянов.